Dreams, visions and aspirations are for everyone and anyone whose career pathways are their goals in life. By Te Hira Moana Wharenui. Tumuaki, Principal, He tumuaki ahau, I am the principal. Kaiako Pākehā, English teacher, He kaiako Pākehā ahau, I am a English teacher. Kaiako Māori, Māori teacher, He kaiako Māori ahau, I am a Māori teacher. Kaiako Pāngarau, Math teacher, He kaiako pāngarau ahau, I am a math teacher. Kaiako pūtaiao, Science teacher, He kaiako pūtaiao ahau, I am a science teacher. Kaiako hītori, History teacher, He kaiako hītori ahau, I am a history teacher. Kaiako rorohiko, Technology teacher, He kaiako rorohiko ahau, I am a technology teacher. Kaiako whakapakari tinana, Physical Education Teacher, He kaiako whakapakari tinana ahau, I am a physical education teacher. Ngā wawatatanga he mea anō mō ngā tangata katoa, me te aha anō ka whai ai te tangata i te huarahi hei mahi oranga mōna. Nā Te Hira Moana Wharenui ngā kōrero. I had so many queers who are really strong women.